Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 19 tarík Jun 2017, cómbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Arkanottú hifazoti taakot homai diyé dé yíanor eteraz goijjé Doktor Imonge. Arkan Armiye azadi baade nái hoóde usul loi mukabela gorédde cantilla noó. Rohingyar fúañti hamdordi Malaysiattí. Arkan Armittí torbiyoti ustad ókkol edde komando ókkol neille Sokma ókkolore modot goittó. Hóboror tofsil. Mongdu edde Atahañsettí hifazoti lockori taakot ókkol wafes nizar goi dé yíanolla Mongdu camil címar elakat ocántir halot foida ór hoi ANP Mog Koumi Partir sordar Doktor Imonge eteraz zahér goijjé. Dec bidecor sibor zoriya hifazoti lockor wafes nizar goi dé yíano hoiyé. Zorurot foijjé dé étalla militari wafes nizagói foijjé buli hoi Amerikat asé dé Bormar babote toskara goráiya Doktor Tin Suiye hoiyé. Ziyánor wajá militarire hókum di fare dé íbaye behétor zane buli yó hoiyé. Mongdor elakat manúic kotol gorá zadde iín siyasi moksod ekkán takit fare ziyán ain kanunor bolbola nái hoi dec bidecor somacore dahái amon foucor zorurot ofan goribar moksod loi irada rakóiya ókkolor iccá buli yó Doktor Imonge hoiyé. 2016 Oktobarot Mongdor elakat adomabazi ói baade hifazoti lockoror sáat dedde ítara faraz zimma ada gorédde ítara edde midiya ókkolore boyan diyé dé ítarare nicána banai mari féladde ei zagar mazé ain kanunor bolbola nái dé surot foida gorí amon fouc mataibar irada loi gorér buli yó hoiyé. Arkan Armir Vice Senior General Doktor Yu Thu Aung e Sinar adikari ókkolor dorhás mozin cántir ijlasot házir óiye dé Bormar nokoli cántir biccác zai házir óiye dé noó hoi zahér goijjé. Zibá ijlasot házir ói militari loi mili zaibogói hoi sinta gorí Rakháin koumor honó ekkán faisala nogoríballa mana goijjé dé yó asé. Arkan Armiye cántilla ar federal hókumotolla ar dimokresilla larái gorédde noó, mute azadi loibálla larái gorédde hoi hóbor ekkán neillé. Nosoli hátiyaror dái ziíne cántir razirabbot namat dostokot goijjé iín háriz óiya ókkol dé étalla Arkan Armiye azadi baade honó ekkán kobul nogoríbou hoi elan ekkán neillé. Arkanor Rohingya ókkolor uore hámdordi rakí Malaysiattí Ramzan emdadi dái uggúa foóñiccé zibá 3 dinolla ijazot faiyé. Ítara ekkafor kemp ókkolot emdadi rosom ókkol ada goijjé. Zere moura tuane bekkún nac gorí félaiyé, emdad ókkol bon ói giyé goi dé Malaysiat daiye suke dekké. Iín boyan goijjé. Ehón begor kemp ókkolot guzara goríballa bahár mulluk ókkolor modot furafuri zorurot dé yíano zahér goijjé. Bangladecot Bangali Mog nosol Sakma ókkol attiyacaror cíkar óiye hoi bodola loibálla Sakma ókkolore laráir talim dibar edde hátiyar dibar modotot Arkan Armir mahér ókkol Sakma ókkolor ere neeli giyé goi dé hóbor ekkán faa giyé. Talim dibálla neillé dé ustad ókkolot hát thíkor talim dibálla ustad 10 zon, bom fuçaiya ustad fañs zon defaráiye ar Sakma ókkolore hifazoti dibálla komando 100 zon loti Arkan Armir morkozottí neeli giyé goi. Sakma elakare Bangladecottí alok goríbar irada raké dé yíano zahér goijjé ziyán Bangali zubanoto elan gorá giyé.